Alhamdulillah, kita sudah pun melepasi titik separuh Ramadan dan kita semakin menghampiri fasa 10 malam terakhir. Namun, tak dapat dinafikan, kebanyakan kita mungkin apabila sampai ke titik tengah Ramadan, kita berada dalam keadaan yang mungkin sudah luntur semangatnya berbanding masa awal-awal mulanya Ramadan. Kita mungkin rasa bersalah, banyak amalan yang kita target kita nak buat tak tercapai, kita banyak ketikanya malas dan kita terlepas schedule macam-macam benda yang kita nak kejar. Dan sampai di point ini rasa macam kita sedang berada di rock bottom, the deep, yang mana kalau graf tu dia dah sampai dekat betul-betul bawah. Dan di fasa inilah kebanyakan kita memilih untuk terus berputus asa ataupun untuk memikul balik, merangkul balik diri, kuatkan semangat dan bergerak dengan motivasi yang baru untuk habiskan Ramadan. Teruskan berlari sampai ke garisan penamat. Dan sebenarnya bila kita lihat nama Allah Subhanahu Wa Taala yang kita bincangkan hari ini, Allah Asy-Syakur, Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita faham nama Allah Asy-Syakur ini, semua orang yang mendengar dan memahami, menghayati nama Asy-Syakur mesti akan dapat balik semangat untuk teruskan perjalanan berusaha berlari untuk kita mengejar rahmat, keampunan dan pelbagai ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala tawarkan. Dan kebanyakan masa bila kita menyebut Asy-Syakur, kita mungkin tak jelas apakah maksud nama Allah Asy-Syakur. Nama Allah Asy-Syakur datang dari huruf akar Shin, Kaf dan Ra, yang mana membawa erti yang maha menghargai, yang maha memberi syukur ataupun menerima syukur, atau yang lebih tepat sebenarnya maha menghargai, the most appreciative. Okay? Kita mungkin ada pengalaman waktu kita tolong orang atau kita buat sesuatu kebaikan kepada orang, orang tak appreciate, orang bahkan tak ucap terima kasih, dan lebih menyakitkan kita buat baik dibalas dengan yang tak baik. Ataupun kita mungkin dah kerja keras tapi orang hanya tengok result, dia tak ukur pun betapa kerasnya kita bekerja. Effort tu not counted, tidak diukur, tidak dikira, tidak dihargai sama sekali. Berbeza dengan Allah Asy-Syakur yang maha menghargai, Allah Subhanahu Wa Taala tak tengok result. Allah tengok sejauh mana kita berusaha, dan walaupun sedikit, kecil, ringkas satu-satu amal yang kita lakukan, Allah membalasnya dengan pahala, ganjaran, keampunan yang berlipat kali ganda. So Syakur ini adalah suatu nama yang membawa erti kita berikan sedikit tetapi Allah Subhanahu Wa Taala membalasnya dengan begitu banyak. Kan contoh kalau ada binatang ternak, susu lembu susuan ataupun kambing susuan, kita bagi makan sedikit je tapi dia menghasilkan susu yang banyak, disebut sebagai dabah syakur. Ataupun kalau tanah itu kita mungkin tak siram sangat, tapi kita tanam apa pun dia tumbuh subur, tak letak baja pun kadang-kadang, dia jadi lebat dengan buah-buahan, dengan bunga-bunganya, itu disebut ard syakur, tanah yang sangat appreciative, yang sangat subur, yang membalas sedikit dengan banyak. So dalam konteks Ramadan dan juga melangkaui Ramadan, satu amal saleh dan kebaikan yang kita lakukan tidak terhad hanya dalam bentuk ibadah ritual, misalnya solat tarawih ataupun membaca Al-Quran. Itu semua sangat terpuji dan sila banyakkan mengikut kemampuan dan kesesuaian situasi masing-masing. Tapi ada orang juga yang dia dalam keadaan setting tertentu, mungkin kerjaya dia dan prioriti dia pada waktu ini menyebabkan dia mungkin tak dapat pulun di area tersebut. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mengira semua amal saleh yang selain ritual juga dalam bulan Ramadan ini dan melipat kali gandakan pahalanya. Kita mungkin tolong orang tua yang sakit, kita jaga anak-anak yang sakit, ataupun kita memang nature kerja kita long hours, dan itu kita lakukan kerja keras, keringat itu untuk menyara keluarga. Itu semua dikira sebagai amal saleh yang mana dilipat kali gandakan melangkaui apa yang sebenarnya kita berikan. Dan dalam konteks Asy-Syakur, dari sudut syukurnya kita itu,
Nikmat Allah ni sangat banyak sehingga Quran menyebut satu nikmat pun kalau kita cuba hitung, kita tak mampu. Wa in ta'uddu ni'matallah, singular, ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu cuba hitung satu nikmat Allah pun kamu tak mampu menghitungnya. Maksudnya dia sangat banyak, multidimensional, berlapis-lapis. Itu baru satu. Kita lihat dalam kehidupan kita betapa banyaknya nikmat dalam semua segenap aspek kehidupan. Dan kalaupun kita baru bersyukur sedikit, Allah masih memberikan demikian banyak. Tapi kalau kita bersyukur banyak, Allah kata apa? Wala in syakartum la azidannakum. Kalau kamu tunjukkan sedikit tanda-tanda ataupun usaha sikit untuk bersyukur, aku akan lipat kali gandakan, menambahkan lagi la azidannakum untuk kamu. Sebab tu kita lihat hadis-hadis Nabi SAW, ayat-ayat Quran apabila yang bercakap tentang syakur. Misalnya kalau kita lihat dalam surah Fatir, kan, ada dua tempat Allah sebut paling kurang. Yang pertama dalam ayat yang ke-30, Allah menyebut liwaffihum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan pahala bagi amalan yang mereka kerjakan itu, kemudian dia menambahkan lagi daripada limpahan fadl, kelebihan dan ganjaran. Innahu ghafurun syakur. Sesungguhnya dia maha pengampun lagi maha menghargai semua amal-amal yang kita lakukan walau sekecil apapun. Dan Allah juga sebut dalam surah yang sama, surah Fatir, qala alhamdulillahilladzi adhhaba 'anna al-hazan. Ayat yang ke-34. Mereka ini, orang-orang yang bersyukur ni, mereka berkata segala puji dan syukur bagi Tuhan yang telah menghilangkan kesedihan kita. Inna rabbana laghafurun syakur. Sesungguhnya Tuhan kita ini sangat pengampun dan juga sangat menghargai apa saja kebaikan yang kita lakukan. Sebab tu kalau kita lihat misalnya hadis-hadis yang berkaitan dengan amal-amal yang kita anggap ringkas, mungkin simple, kita bagi makan kepada orang berbuka puasa, kan, ramai ibu-ibu yang mungkin disebabkan kesibukan di memasak sahur dan juga buka puasa iftar, menyebabkan dia mungkin kurang sikit baca Al-Quran, mungkin tak sempat nak kejar dengan anak-anak dia ataupun suami dia, mungkin tak tolong di dapur. Tapi memberi makan kepada orang yang berbuka puasa itu, Allah ganjari dengan dia dapat sebiji pahala orang yang makan masakan dia yang dihidangkan itu, tanpa berkurang pun sedikit pahala orang yang berpuasa itu. Maksudnya dengan dia fokus memberi makan kepada orang berbuka puasa pun, Allah membalas berlipat-lipat kali ganda, as if dia berpuasa untuk beberapa orang, dapat pahala berpuasa beberapa orang yang dia berikan makan. Demikian juga baca Quran. Allah kata bukan setiap perkataan itu 10 pahala, tetapi alif 1 pahala, lam 1 pahala, mim 1 pahala, 10 pahala, maafkan saya. So bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan gandaan-gandaan, bagi sikit aku balas dengan melimpah ruah. Itu adalah sifat Allah Subhanahu Wa Taala Asy-Syakur, yang sangat menghargai apapun amalan, sedikit ataupun besar, kecil ataupun ringkas, semua itu Allah Subhanahu Wa Taala lipat gandakan. Sehingga bila bercerita tentang Asy-Syakur, Allah menggambarkan dengan sifatnya yang maha pengampun dan penuh kasih. Dalam surah An-Nisa Allah kata, ma yaf'alullahu bi'adzabikum. Buat apa? Allah nak dapat apa daripada mengazab kamu? In syakartum wa amantum, jika kamu bersyukur dan kamu beriman kepada aku. Wa kana Allahu syakiran alima. Sesungguhnya Allah itu sangatlah maha menghargai semua effort kamu dan maha mengetahui. Sehingga orang yang baca Quran ni, saudara-saudari yang saya kasih sekalian, kita mungkin jealous tengok orang yang baca lancar, dia mungkin dah belajar tajwid daripada kecil. Kita baru nak merangkak-rangkak belajar. Bayangkan hadis tu berbunyi, Nabi SAW sebut orang yang mahir membaca Al-Quran ini, dia mendapat pahala sama dengan safaratil kiramil bararah. Maksudnya dia ada satu level malaikat dan menunjukkan kemuliaan ketinggian pahala itu. Tetapi Nabi tak lupa kepada orang yang merangkak-rangkak baca, mengeja-ngeja lagi membaca Al-Quran. Walladzina yatata'na fi wa alaihi syak, yang dia merangkak-rangkak dan ada susah, dia struggle nak baca, falahu ajran, bagi dia 2 pahala.
Sebahagian ulama menyebut 2 pahala orang yang mahir tu sebab dia punya effort jauh lebih banyak. So kita punya amal saleh Allah tak ukur dengan result, tapi Allah ukur daripada effort kita. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Betapa besarnya peluang Allah beri kepada kita. Kita hanya mampu buat sikit, kadang-kadang banyak dosa. Itu pun Allah ampunkan dan Allah lipat kali gandakan. Dan kita tutup dengan satu hadis ini yang mungkin bagi kita semangat untuk buat apa saja yang boleh merebut pahala dan mendapatkan balasan daripada Allah SWT. Dalam hadis riwayat Muslim, Nabi SAW sebut, sesiapa yang melepaskan seorang mukmin daripada kesusahan, Allah Subhanahu Wa Taala akan melepaskan dia daripada kesusahan di akhirat. Siapa yang melepaskan kesusahan saudara dia di dunia, Allah akan lepaskan dia daripada kesusahan di akhirat. Kemudian siapa yang memudahkan seseorang yang dalam kesusahan, Allah akan mudahkan urusan dunia dan akhiratnya. Kemudian sesiapa yang menutup, man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Kalau dia menutup aib dan menutup kesalahan seorang muslim, Allah Subhanahu Wa Taala akan tutup aib dia di dunia dan di akhirat. Dan ini bahagian akhir ni yang sangat penting untuk kita usahakan. Sesungguhnya Allah kata, Allah bersama membantu seorang hamba selama mana dia sentiasa membantu hamba-hambanya yang lain, saudara-saudaranya yang lain. Jadi kalau kita buat apa saja bentuk amal, mungkin kita ni aktivis yang melindungi kucing, anjing, ataupun kita aktivis perubahan iklim, climate change, semua perkara yang dalam bentuk kebaikan dan kebajikan, semua itu Allah Subhanahu Wa Taala balas berlipat kali ganda, lebih daripada apa yang kita mampu. Sebab tu jangan rasa lemah, wala ta'jas, jangan melemah. Kita rasa macam dah terlepas banyak peluang untuk rebut pahala. No, belum berakhir lagi. Kita berada di fasa kita boleh bangkit, kita kumpul semangat dan teruskan perjalanan. Jangan melemah. Pick up yourself, keep going, keep running. InsyaAllah, moga-moga Allah Asy-Syakur memberikan kita ganjaran, pahala, keampunan, rahmat. Walaupun apa yang kita termampu itu sangat kecil dan sedikit, moga Allah melimpahkan kita kebaikan itu jauh lebih besar daripada apa yang kita berikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam doa kita sebut nama Allah Asy-Syakur dan sentiasa bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga itu memberikan kita semangat untuk kita akhiri Ramadan dengan cemerlang. InsyaAllah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.